Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чӑваш Республикин наци библиотекинче Кӗмӗл ӗмӗр салонӗнче ҫӗнӗ курав уҫӑлчӗ. Вернисажра Патӑрьел районӗнчи Турханта 12 хут иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери Кокель пленэрӗнче ҫырнӑ ӳкерчӗксем. Пуҫарса янӑранпа 12 ҫул кӑна иртрӗ-ха. Ҫапах ҫак кӗске вӑхӑтра Коколь пленэрӗ Чӑваш Енӗн хӑйне евӗр ӳнер сӑн-сӑпачӗ пулса тӑчӗ. Ҫулсерен пӗтӗмлетӳллӗ куравсем ирттерни вара Украинӑпа Беларуҫри, Раҫҫейри тӗрлӗ халӑх художникӗсене пӗрлештерекен юрӑ-кӗвӗллӗ туслӑх уявне ҫаврӑнать. Пирӗн йӗри-тавралӑха тӗпчеҫҫӗ унта чӑваш ачисем те, вырӑс ачисем те, ирҫе ачисем те, тутар ачисем те. Анчах вӗсем пӗрте пӗрле ӳнер куҫӗсемпе пӑхса, тишкерсе, картинӑсем ӳкерсе вӗсем, паллах, пирӗн хамӑрӑн ҫӗршыва ытларах юратма пуҫлаҫҫӗ. Паллӑ маҫтӑрсен, ӳнерҫӗсен картинисемпе юнашарах тин ӳкерме киҫ тытнӑ ӳнерсене те куратпӑр. И пӑхсан вӗсем пӗр шӑнӑр пулса пирӗн чӑваш халӑхӗн пуласлӑхне вӑйлататпӑр. Патӑрьелти ӳнер шкулӗн пилӗк уйрӑмне ҫӳрекен чи пултаруллӑ ачасене уйрӑмах ӑннӑ. Ӳкерӳ ӑсталӑхне алла илсе пыракан ҫамрӑк художниксен иккӗмӗш ҫул яла инҫетрен килнӗ пысӑк маҫтӑрсемпе юнашар тӑрса ӗҫлеме, вӗсем мӗнле ҫырнине сӑнама, ӑсталӑх сехечӗсенче ӑс пухма май пур. Вӗсене эпир кӑна хаклани мар, вӗсене ҫавӑнтах ӳнерҫӗсем те пӑхса ҫав пысӑк ӳкерчӗкӗсене питӗ пысӑк пысӑка хурса хакларӗҫ. Вӗсен ӳсӗмлӗхне курчӗҫ ачасенне. Мӗншӗн тесен кашни ача ҫав ӗҫӗсем ҫинче хӑйсен чунне парса ӗҫленет-ха вӗсем. Ҫут ҫанталӑкра ӳкерни шкулта шкул ӳнер класӗнче ӳкернипе танлашса тӑраймасть. Ҫавӑнпа та вӗсен ӳсӗмлӗхӗ ҫавӑнта кашни кун курӑнса пычӗ. Суйласа илнӗ картинӑсен куравӗнче Чӑваш Енӗн сумлӑ ҫыннисен портречӗсем, чӑваш хӗрарӑмӗн, арҫыннин сӑнарӗсем, тавралӑх. Ӗмӗрсем иртсен акӑ мӗнлерех пулнӑ 21-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи чӑвашсем темелӗх. Пленэр ирттерес тесе шутларӗҫ те Украинӑран та ӗнтӗ Алексей Афанасьевич Кокол ӗҫленӗ институтра вӗреннӗ юлташсем пирӗн Турхан ялне килсе питӗ пысӑк ушкӑнпа килсе картинӑсем, ӳкерчӗксем тума тытӑнчӗҫ. Ну, ҫав шутрах Виктор Иванович Ковтун та ҫак ушкӑна лекнӗччӗ вӑл. Пире Турханта ӗҫлекенсене сӑнласа парас шухӑшӗ пулнӑ пуль ӗнтӗ. Эпир ӗнтӗ мӗнпе палӑрнӑ пӗлместӗп, но ӑна кӑмӑлне кайнӑ пуль. Пирӗн портрета вӑл вӑхӑтра ӗнтӗ ял администрацин пуҫлӑхне Сымов Николай Александр Николаевича ӳкернӗччӗ, мана ӳкернӗччӗ. Ҫулсерен пленэр кулленлӗхне ҫӗнӗлӗхпе пуянлатма мӗн те пулин шутласа кӑларакан Владимир Васильев йӗркелӳҫӗ ку сӑваплӑ ӗҫрен нихҫан та айккинче юлман Ревель Федоров Раҫҫей халӑх художникӗ кашни ҫутӑ пулӑм пирки ас илсе ӑна Коколь ячӗпе ҫыхӑнтарса хавхаланса каласа пачӗҫ. Ку ӗҫ пуҫламӑшӗнчех пысӑк тӗллеве ҫаврӑннӑ. Пленэра килекен ӑстасем парнелесе хӑварнӑ картинӑсенчен аслӑ художник ҫуралса ӳснӗ Патӑрьел тӑрӑхӗнче ялти картина галерейи уҫмалла. Хальлӗхе ҫӑраллӑ хайлав пуҫтарӑннӑ. 12 ҫул хушшинче Турханта виҫӗ ҫӗршыври 139 художник ӗҫленӗ. Пленэр тени тӑкаксӑр мар, анчах чӑрмавсене парӑнмасӑр ҫулсерен йӗркелӳ ӗҫне ытларах та ытларах ҫынна явӑҫтарса пуҫаруҫӑсем хӑйсен умне ҫӗнӗ тӗллевсем лартаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Юрий Васильев.